Wakupatsirani nkhanizi ndine Chisomo Nyirenda poyamba nayi mitu yake. Akuluakulu a chipani cha UTM ati kumangidwa kwa mlembi wa chipani cha Patricia Kaliati ndi ndale chabe. Katswiri pandale walangiza aphungu a nyumba ya malamulo kuti agwiritse ntchito msonkhano wawo kukambirana nkhani zomwe zikukhudza kwambiri Amalawi. UTM ati kumangidwa kwa mlembi wa chipani cha Patricia Kaliati ndi ndale chabe. Akaliati amangidwa mu mzinda wa Lilongwe pamlandu omwe mneneri wa polisi apita Kalaya wati kukhudza upo omwe akuwaganizira kuti amakonza kuti apalamule. Mmodzi mwa akuluakulu a chipanichi a Newton Kambala ati ndizodabwitsa kuti Akaliati awamanga pomwe chipanichi chikukonza zochititsa msonkhano wake wosankha adindo pa 17 mwezi wa Mawa. Inali ndi mwambo ku office kwatu uno ona ndi ma delegates amene atabwere ku convention yathu ya UTM amene ali patsogolo kwambiri kuchita nawo chikonzero choti convention yathu ikhale yopambana. Secretary General wathu Mai Patricia Kaliati tangomvanso kuti amangidwa ali ku polisi, zimene zinapangitsa kuti msonkhano umene nawo ife kuno ndi ma delegates tikudule tisanamalize kuthamangira kuti tikaone ku polisi. Tafika kumeneko mpaka pano nkhani zake sizikuveka bwinobwino kuti amanga chifukwa chani. Tangoona ma social media kuti charge yawo ndi a Ferone, koma sitikudziwa bwinobwino ma details kuti Ferone yo ikuyamba bwanji. Padakali pano tipitanso nthawi nake kuti tikamvetsetse kuti tidziwe kuti mlembi wathu amutenga chifukwa chani. Ndife okhumudwa kwambiri ngakhale ma delegates amene tinali nawo kunoko akunda kwambiri pakali pano padakali ena amene akulephera kuti achoke pano chifukwa choti ndodandaula chifukwa cha kumangidwa kwa SG wathu. Mukudziwanso kuti Secretary General wathu ndi mmodzi mwa ife ma aspirants amene tikufuna kuti titenge nawo mbali posogolera chipanichi. Katswiri pandale walangiza aphungu a nyumba ya malamulo kuti agwiritse ntchito msonkhano wawo wowunikanso chuma cha boma pokambirana nkhani zomwe zikukhudza Amalawi kwambiri panopa. Awanda Fumkuche ati mwachitsanzo nkofunika kuti aphungu akambirane nkhani ngati yogwiritsa ntchito chiphatso cha unzika pa chisankho cha chaka chamawa. Nyumba ya malamulo yalengeza kuti ikumana kuyambira pa November 25 mpaka pa December 20 chaka chino. Kupitirira ndi nkhani zathu, zipani zina zikuluzikulu mdziko lino zadzipereka kulimbikitsa mtendere komanso ndale zosamira pa mfundo zotukula miyoyo ya anthu nthawi ya misonkhano yokopa anthu pa zokonzekera chisankho cha chaka chamawa. Nthumwi za zipani za MCP ndi DPP ku msonkhano wa bungwe la Democracy Works Foundation ku Lilongwe zati chomwe zipani zawo zikufuna ndi kupambana basi, ndipo izi zingatheke zitachita kampeni yabwino yomwe ingakope mitima ya anthu posatengera zipani zawo. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Democracy Works International Augustine Magolowondo walangiza zipani za ndale kuti zimvetse ndondomeko za chisankho kuti zonse zomwe angachite zikutsatira malamulo kuti chisankho chizavomerezeke ndi onse. Tili ndi ripoti la Western Guta. Amagolowondo atapakufunika kuti ndondomeko za chisankho zikhale zokomera magulu onse, motero zifunika kuyikapo chidwi kuti izi zitheke. Atopikisana pali malamulo ake pofunika kuti azimvetsetsa bwinobwino malamulo ake. Kaya pali ndondomeko zimene electoral commission amakhazikitsa kuti azizitsatira aliyense amene akutengapo gawo. Ndi udindo wawo kumvetsetsa bwino lomwe ndondomeko zimenezo. Mlembi wamkulu wa chipani cha DPP apita Mukito wati zipani za ndale zifunika kuchita zinthu zomwe pamapeto pake Amalawi akhale oyanjana, ndipo izi ndi zomwe chipanichi chikhale chikuchita kupita mtsogolo. Zimene zimapangisa anthu kuti ayambe kumanyoza nawo okhaokha, komanso masenior members akamachitisa misonkhano kuti azikagawa fundo zokha chifukwa anthu akumidzi chimene akuyembekezera kwambiri ndikumva fundo zathuzo. Nthumwi ya chipani cha MCP a Emmanuel Jere yati nkwabwino kuti zipani za ndale zikonzekeretse otsatira awo kukhala bwino ndi ena, chomwe ndi chofunika kwambiri pa ndondomeko za chisankho. Nthawi imene tikukonzekera kupita general elections pafunika kuti tizigendana ndi choice pasanapata kuti okay 5 years yadutsa kodi 5 years inayi atakulamula ndani,
zikufunika kuti aliyense awauze mfundo zimene azayende nazo. bungwe la Democracy Works Foundation lati zipani za ndale zikusowekera bwalo lomwe pamodzi zingathe kupeza mavuto omwe angasokoneze ndondomeko za chisankho kuti athane nawo mogwirizana ndi cholinga chodzakhala ndi chisankho chovomerezeka. In the Western Guta kulilongwe. bungwe la achinyamata la EPOS ladandaula ndi kuchepa kwa chiwerengero cha anthu omwe akufika m'malo olembetsa mkaundula wa oponya voti amene ali mkati kumzuzu. mkulu wa EPOS Peter Mumba wati ndizodandaulitsa kuti chiwerengero cha amayi ndi achinyamata ndi chochepa kusiyana ndi abambo zomwe zikufunika kuyikapo chidwi maka pomemeza anthu kuti akalembetse. omwe akuyang'anira kalemberayi pa Kauwa komanso sukulu ya primary ya Katoto ati kuchepaku zikhoza kukhala kamba ka anthu ena amakhala ndi zochita zina mkati mwa sabata. Toera Katswiri ali ndi zambiri. zodi akitendera malo ena kunzuzu komwe kalembera wa omwe akufuna kuzaponya voti akuchitika. ena mwa amene akuyang'anira ntchitoyi pansi pa bungwe la MEC ati chiwerengero cha anthu omwe akukalembetsa ndi chodandaulitsa. pamalo ena kukauwa mwachitsanzo anthu 281 ndiwo alembetsa m'masiku atatu pomwe 334 alembetsa pamalo ena kukatoto nthawi ngati yomweyi. yemwe akuyang'anira malo akatoto a Lucas Chitete Munthali wati chiwerengerochi ndi chochepa makamaka pakati pa achinyamata komanso amayi. potengera ndi chiwerengero timaonera kuti azimayi ndochuluka zikuoneka kuti pano pa masenta amene pasiku atatu apangawo akuchuluka kwambiri asibambo kusiyana azimayi. zimene timayembeka kuti maka azimayi akukhala kuchuluka kosa asibambo. achinyamatanso akubwera kwambiri ndi akuluakulu achinyamata akuchepera. mkulu wa bungwe la EPOS Peter Mumba akuvomereza. iwo ati chiwerengerochi ndi chochepa makamaka chifukwa choti anthu ambiri anataya chikhulupiriro mwa anthu ochita ndale komanso zipani zawo omwe pakadali pano akulimbana ndi kukangana malo mothandiza Malawi. Amumba anatsindika zakufunikira kogwirira ntchito limodzi podziwitsa anthu zakufunikira kolembetsa komanso kuponya voti. taona kuti pakatipa palibe chomwe chapangisa kuti anthu akhale ndi mtima wagugu choti ndikalembese. asogoleri zomwe akukamba mu misonkhano athu osewa angokamba nkhani yoti ambiri yongokangana ngati mama infights ma opposition ndi ma ruling azitayi asiye zimenezi inde kusogoloko na akhala ndi mpata umenewo kuti azatusa manifesto komabe anthu tifuna tione vision kulimbisani panopa kuti to decide komanso china mwa icho nitalena kuti azatu electoral commission pangani ya memeza anthu kuti akavote siti kumva sisi kuveka sakupanga zimenezi. ndime yoyamba yakalembera wachisankho yomwe inayamba pa 21 Oktoba ndipo ikuchitika m'maboma 12 ikuyembekezeka kutha pa 3 Novemba. m'malo mwa zodi kuno kunzuzu ndine Toera Katswiri. kauniuni wa bungwe la Malawi Human Rights Commission wapeza kuti kutithikana mu ndende ndi malo omwe apolisi amasungira oganiziridwa milandu komanso kuchedwa kulandira ndalama kuboma ndi ena mwa mavuto omwe akupitirira kukhudza ndende komanso nthambi ya polisi. mmodzi mwa makomishonala a MHRC a Boniface Massa mwachitsanzo wati ndende zambiri makagawo la abambo muli akaidi oposa chiwerengero chomwe amayenera kusunga zomwe zikuchititsa kuti omwe ali mu ndende azikhala pa chiopsezo chotenga matenda. malipotiwa awapereka ku magulu okhudzidwa mu mzinda wa Lilongwe komwe mkulu wa nthambi ya ndende a Masauko Wiscott komanso wachiwiri kwa mneneri wa polisi mdziko lino a Felix Misomali ati apitiriza kuchitapo kanthu pokonza mavutowa. Kasimu Aubi walemba ripoti. kauniuniyu malinga ndi mmodzi mwa makomishonala a bungwe la MHRC a Boniface Massa anachitika m'mapolisi 22 komanso ndende 23 za mdziko lino mwezi wa August chaka chino. malinga ndi Massa mwazina kauniuniyu wapeza kuti ngakhale chiwerengero cha akaidi mndende chatsika pang'ono kamba ka ndondomeko yomwe mtsogoleri wa dziko lino amakhululukira akaidi ena, kuthinana mndende za mdziko lino kukupitirira komanso malowa kulibe ukhondo mwazina. ndende zathu zambiri komanso malo amene mwina zathu apolisi amasunga anthu amene akuganizidwa apanga milandu amakhala odzadza kwambiri. komanso tinaona kuti nkhani ya ukhondo ikuvuta kwambiri. amakhala malo onena kuti anthu timanena muchapolo kuti apite kutoilet kumene sakumaloledwa, amakhala malo opetsa chisoni ndithu. takambamonso nkhani ya
anthu amene ali ndi maulumali, azimayi amene ali ndi ana amene ali mndende mwathu kapena malo amene amango asungidwa ayankhe mlandu. Zonsezo ndi zazikuluzikulu zimene tapeza. Mkulu wa nthambi ya ndende mdziko lino Amasauko Wiscott wavomereza za mavutowa, koma wati nthambi iyi idayambapo kale kuchitapo kanthu. Ndinosangalala kuti nawonso avomereza kuti zina mwa zimene anapeza mu ripoti lapitali atapita kachiwiri akaona kuti zinthu zambiri ndithu zasintha. Koma choti muziwe ndichonena kuti zinthu zambiri zimene anena zija ndi nkhani yoti department ya prison pa yokha singathe kupeza mayankho ake mwachitsanzo kuchulukana kwake tikhoza kukhala ndi akaidi 10,000 lero mawa kubwera ena ndi pa 15,000. Naye wachiwiri kwa mneneri wa polisi mdziko lino a Felix Misomali wati nthambi ya polisi yamva za mavutowa. Ndife okondwa kwambiri kuti ino abweresa mfundo ngati zimenezi, kotero kuti ngati nthambi ya Malawi Police Service tikhala pansi ndi kuwunikira zomwe tingathe kukwanisa kuzikonza tizikonzeretu. Malinga ndi mkulu wa nthambi ya ndende mdziko lino, ndende zomwe zilipo pakadali pano zimayenera kusunga anthu osaposera 7,000, koma pakadali pano mndendezi muli anthu oposa 15,000. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Kasim Aubi. Tsopano tione momwe ndalama yakwacha ikuchitira pa msika poyerekeza ndi ndalama zina zikuluzikulu pa dziko lapansi malinga ndi banki yaikulu ya Reserve. Umu ndi momwe ndalama yakwacha ikuchitira pa msika poyerekeza ndi ndalama zina zikuluzikulu pa dziko lapansi malinga ndi banki yaikulu mdziko lino ya Reserve. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac, tili ndi zambiri, khalani pomwepo. Nayi nkhata ya maluwa zikafikatu ngati pamenepa mphamvu zimatha, nzeru imasowa. Apa ndi pamene mukuyeneka kukumana ndi Asena Tiring Contractors. Iwowa amakugwirani chanza kuti mukwanise kumanga nyumba yomaliza yaulemu kwa okondedwa wanu. Iwowa amakumangirani chiliza chosiyanasiyana malingana ndi kukonda kwanu. Iwowa amamanga chiliza chokamangira pomwepo kapena chochita kutenga kukangoyikapo. Amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti afike. Asena Tiring Contractors. Iwowa amapanga mtundu wina uliwonse wachiliza chimene inu mukuchifuna, ndipo amalola kumapereka pang'ono. Mukhoza kuwapeza lero mu mzinda wa Lilongwe kulikuni, kapena mukhoza kuwayimbira foni pa 093 931 909. Mukayimba namba limeneyi muyankhulana ndi Mr. Zuze Laisoni. Iwowa amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti akafikeko. Kudandaula kwa kholo lako mwayisudza upeza. Chaka chatsopano machanelo anyuwani poti munafunsa takulandiranso tionenso mitu ya nkhanizi. Akuluakulu a chipani cha UTM ati kumangidwa kwa mlembi wa chipanichi a Patricia Kaliati ndi ndale chabe. Katswiri pandale walangiza aphungu a nyumba ya malamulo kuti agwiritse ntchito msonkhano wawo kukambirana nkhani zomwe zikukhudza kwambiri Amalawi. Kazembe wa dziko la Japan walangiza achinyamata kuti azichita malonda othandiza kuthana ndi mavuto omwe dziko la Malawi likukumana nawo.
mzamsangulutso katswiri wa chamba cha reggae wa ku Jamaica Burning Spear wati ndiokonzeka koma kuphatikiza sukulu zopereka maphunziro apamwamba. Aoya ati dziko lawo lachita ubale ndi boma la Malawi komanso mbali zokhudzidwa kutukula luso la makono pofuna kukonza tsogolo labwino la mbadwa wa mawa. Nelson Jamveka ndi mlembi wa University ya Lilongwe ndipo akufotokoza kufunika kwa ntchitoyi. So ganizo lokuti tiyambise ndondomeko imeneyi inabwera polingalira kuti anyamata ambiri amene akumapanga graduate ma university akumapezeka kuti abwerera mumakolo awo akumadikira nthawi yayitali kuti apeze ntchito chifukwa chonena kuti ma universities athu ambiri m'Malawi muno amakhulupirirabe kuti training imene akupereka zotsatira zake zokuti munthu akayambe ntchito pa kampani kapena pa office pena pake, koma ifeyo tifuna tipange zinthu mosiyanazo pang'ono ndi kusiyana kwake kubwera powapatsa achinyamata kuthekera ndi knowledge imene ingapangitse iwo kuti akhale odziyimira pawokha. Chizungu chake amanena kuti kupereka giving the capacity kuti munthu athe kuzilemba yekha ntchito to encourage maganizo a entrepreneurship kapena business yozilemba wekha. Gulu la amayi ochita malonda pansi pa bungwe la COMESA Federation for Women in Business ladandaula ndi kupitirira kwa tsankho komanso kupeputsidwa kwa amayi malo a ntchito ndi pa malonda zomwe zimatsekereza mwayi wothandizira pa chitukuko cha dziko. Membala wa bodi ya gululi mdziko lino a Elizabeth Nkhwazi wati amayi ambiri akuvutikabe kupeza mwayi wa ndalama kamba kuti amayi ambiri amatengedwa ofowoka ndi osaziyimira pawokha zomwe zikuyenera kusintha. Toera Katswiri ali ndi zambiri. Mmodzi wa akuluakulu ku bungwe la Christian Aid Robert Tindwa atiuza kuti bungwe lili kuchilimika. Poyankhula ku msonkhano ofuna kulimbikitsana pa nkhani za malonda, board member wa gulu la amayi mdziko muno pansi pa COMESA Elizabeth Nkhwazi wati amayi akumanabe ndi mavuto oti avomerezedwe malo ochita malonda komanso antchito. Nkhwazi ananena kuti tsankho komanso kuwapeputsa amayi ambiri kumasokoneza mwayi wawo ofunanso kupeza thandizo la ndalama mu nthambi zomwe zimabwereketsa ndalama. Azimayi ngati wa business munthu akangokuona kuti kampani ikupangidwa ndi mzimayi amayang'anidwa pansi ndithu kuti amaganiza kuti mwina sangafikire kumene azibambo amapanga. Ndi mu business timapanga ndi azibambo kumene muli azibambo amene amapanga business komanso azimayi. Ndi ngati azimayi aja akuyang'anidwa pansi mapezeka kuti mwayi ina ikuwadutsa chifukwa chonena kuti ndi azimayi. Komanso ngati mzimayi umakhala ndi zochitika zosiyana zambiri za ku family, kuyang'anira ana, uyang'anire kunyumba komanso kupangisa business yako kuti iyende bwino. Asheru Karim yemwe ndi mkulu wa Wali Farms anatsindika zakufunika kuti amayi azikhalanso ndi chidwi posamala ndalama zomwe amapeza pa malonda makamaka pomwe dziko lino likudutsa mu mavuto azachuma. Okay, pa business ina iliyonse imafunika kuti kayendesedwe ka ndalama kake muzikaunikira bwinobwino. Chifukwa chimene chimayendetsa business ndi ndalama imene. Ndi ukakhala sunasamale ndalama imene ija ndi business yako singapite utsogolo. Pa mapeto pake umapezeka kuti mwina business wakanika watseka. Gulu la amayi ochita malonda dziko muno lapansi pa COMESA la COMESA Federation for Women in Business lili ndi mamembala 200 ndipo limafuna kulimbikitsa mgwirizano pakati pa amayi ochita malonda pofuna kutukula umoyo wawo. M'malo mwa Zodiac kuno kunzuzu ndine Toera Katswiri. Bungwe la Christian Aid laikapadera 250 million kwacha yangongole yopanda chikole yomwe ipereke ku magulu ochita business 250 maboma a Phalombe ndi Mulanje pofika mwezi wa Disemba chaka chino. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli a Robert Tindwa wati ndalamazi zithandizira magulu ochita business kuti azipanga katundu mwa zina. Atindwa anena izi ku Phalombe pomwe amakhazikitsa ntchitoyi mogwirizana ndi bungwe la Alliance Development Africa Foundation ADAF. Ronex Chiwanda walemba ripoti ili. Mmodzi wa akuluakulu ku bungwe la Christian Aid Robert Tindwa atiuza kuti bungwe lili kuchilimika pofuna kuonesa kuti anthu akutha kuzidalira pa chuma. Atindwa ati akufuna kuonesa kuti magulu osunga ndi kubwerekesa ndalama ali ndi chidwi choti akhoza kuchita business mwa zina. Lika chithandizo chomwe chimabwera ngati ngongole yopanda chongwazanja kwa magulu amene akupanga za ma business ama value addition pa chizungu nkhani za malimidwe. So pano lero tapereka kwa magulu atatu malo mwa 50 amene tipereke posanafike December. Tapereka ndalama zokwana
12 million komano pomafika December tipeka ndalama amene zokwana 250 million kwa magulu okwana 50. Mmodzi wa akuluakulu oona za chitukuko khonso ya boma la Phalombe Asidine Nkata apempha anthu omwe apindule ndi ngongoleyi kuti agwiritse ntchito moyenera kuti athe kutukula miyoyo yawo pachuma. Ndolina kuti asatire masomphenya amene akhala nawo. Tamva amene amafotokoza muja kunena kuti ali masomphenya osiyanasiyana ngati apagulu kunena kuti afuna akhala mnani wa bekale ena afuna akhala ndi warehouse ndi pang'ono akuyenera kuti akhala makambirana kumalimbikitsana kunena kuti masomphenya amene asataye ndipo afuna kuti zimene zichitike panafunika kunena kuti ndalama imene alandira mabanga ya ngongole yopanda chiwongola zanja ayigwiritse bwino ntchito. Padakali pano mlembi wa gulu ali nafe lomwe limapanga ndi kugulitsa buledi Aberita Inoki ayamikira bungweli kamba kathandizoli ponena kuti lithandiza anthu kuchoka mu msinga za umphawi. Pamwambo okhazikitsa ntchitoyi bungweli linapereka ndalama yokwana 12 miliyoni kwacha ku magulu atatu omwe anachita bwino popereka ngongole yomwe ndi yopanda chiwongola zanja. M'malo mwa Zodiac kuno Phalombe ndine Ronex Chiwanda. Mzamsangulutso kaswiri wa chamba cha reggae wa dziko la Jamaica Burning Spear wafika mdziko lino kudzaimba pa ulendo wake oimba omaliza mu Africa. Katswiriyu waimba kale m'maiko monga Zambia, South Africa ndi Zimbabwe. Iyeyu wati Amalawi ayembekezere kuti akaimba moyikapo mtima wake onse lowelikali monga momwe amachitira nthawi zonse. Burning Spear analandiridwa pa bwalo la ndege la Kia ndi mlangizi wa president pa nkhani za luso Akiu Malewezi. Burning Spear tamulandira bwino ngati aku State House president athu Dr. Jawera ndi munthu amene apanga support arts and culture in Malawi. Ndi kuona status ya Burning Spear zimene wapanga all these years anachiona choyenera kuti tipatse VIP treatment kumalawi. Ndi kulandira ali manja mwa State House kufika mpaka na kunyamuka. Program yeniyeni sinatuluke bwino kuti mawa kukhala chani kuja kukhala chani komeka tulukutikutsatsa. Tikanalipa za msangulutso boma lati layika padera ndalama zokonzera komanso kukuza malo azachikhalidwe komanso luso ku Blantyre Arts Center komanso kumanga malo otere ku Lilongwe Lilongwe Arts Center. Nduna yona za maboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda yanena izi pomwe bungwe la Kosoma limapereka ndalama kwa aluso mu mzinda wa Lilongwe. Achimwendo Banda adenso aluso mdziko lino ayamba kulandira thandizo kudzera ku nyumba ya malamulo mwezi wa April chaka chamawa kudzera bungwe lomwe boma lakhazikitsa lolimbikitsa ntchito za aluso. Chachikulu kwambiri ndi lamulo limene takhazikitsa ku parliament lija limene lithandizire kwambiri kuti chaka ndi chaka boma lidzipereka ndalama ku nthambi yoona za luso mdziko muno. Amene budget isidutsa wa parliament ndi kuti kuzikhala ndalama zimene zizibwera zothandizira aluso. Komanso boma lomweli laonetsetsa kuti livomereze mapulani okuza Blantyre Cultural Center ntchito imene likale mkati koma kuyonjezera kuti ithe bwino. Ku Lilongwe kunonso boma lamakuyika ndalama kuti tikhale ndi malo atsopano aluso amene athandize kuti aluso akhale ndi malo awo. Ndalama zamba kupezeka andi ndi ukondwa chifukwa cha chimenechi. Koma mopambana zonse ndifuna ndiwathokoze ndi kuwayamikira akosoma chifukwa cha luso lapadera lowapatsa anzawo ndalama zoti sizimaoneka mbuyo musemo akuzikanso poyera. Izizi ndalamazi ndi zochuluka zikuwapangitsa aluso kuti adzilimikira ngati nduna yawo ndine onyadira. Bungwe la Kosoma lagawa 524 million kwacha kwa aluso mdziko lino ndipo oimba 97 alandira ndalama zosachepera 1 million kwacha kuchoka ku bungweli. Wapampando wa bodi ya Kosoma Achimwemwe Mhango wati bungweli limayesetsa kuti aliyense alandire ndalamazi malinga ndi luso lake. Pamakhala mpekesera zina zomanena timwina anthu ena sakulandira bwino mwina ena kulandira sana landire mwina izi ndi izi koma ife tifuna titsimikize kuti ntchito yonse imene bungwe la Cooperative Society ikuchita mokhazikika ndithu pa malamulo amene tidagwirizana kuti aliyense amene akuyenera kulandira malingana ndi ntchito zake alandire motero. Anthu ena amene mwina sadalandire angodikira nthawi ndikukhulupirira kuti ndi nthawi ndi ntchito munthu akakhala kuchita akulimbikira kwambiri
zipezeka ndithu kuti pa nthawi yoyenera aliyense alandira moyenera. Ndi nkhani imeneyonso tafika pa mtsiriziro pa nkhanizi, koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Akuluakulu a chipani cha UTM ati kumangidwa kwa mlembi wa chipani cha Patricia Kaliati ndi ndale chabe. Katswiri pandale walangiza aphungu a nyumba ya malamulo kuti agwiritse ntchito msonkhano wawo